Qırımtatar tilinde sevimli sözüñ? Mücize. Ana tilimizni nasıl ögrendiñ? Ana tilimizni daima eşitip ösem. Sevimli yırıñ barmı? E, Yosmam. Buyur. Kemançeniñ telleri Yosmam bağlamadı, bağlamadı, Yosman bağlamadı, bağlama. Gidersen de kelirim, Yosman menim içün ağlamaz, Yosman menim içün ağlamaz. Balalarğa ana tilimizni nasıl ögrenmek mümkün? Şimdi tilimizni ögrenmek içün çoq çare bar. Armançıq jurnalından başlap, internette çoq programmalar, çeşit mültfilmler, qırımtatar blogerlerge qadar. Yalıboy, çöl ya da Ortayolaq şivesi? Ortayolaq şivesi maña yaqınca ola. Qırımtatarca laf et, çünki. Bu bizim ana tilimiz.